Feasgar math a h-uile duine agus fàilte. A bheil a h-uile duine gam thuigsinn ma bhruidhneas mi sa Ghàidhlig? Or is there anyone who would like me to speak English? Gàidhlig dhan a h-uile duine? Glè mhath. Sgoinneil. Uill, tha mi cho toilichte a bhith seo aig Leabharlann na Bàrdachd agus tha sinn gu mòr an comain ar caraidean an seo airson ceadachadh dhuinn an ionad seo a chleachdadh airson tachartas bàrdachd an-diugh, agus taing dhuibhse airson tighinn air latha geamhraidh. Chan eil e cheart cho fuar, ach cha bhithinn-sa airson a bhith a-muigh an-diugh. Tha e nas fheàrr a bhith a-staigh is ag èisteachd ri bàrdachd, agus tha sinn a' dol a chluinntinn bàrdachd bho thriùir an-diugh, Beth Frieden, Deborah Moffatt agus Meg Bateman. Bu chòir dhomh a ràdh aig an toiseach gu bheil an tachartas seo mar phàirt de Bliadhna nan Sgeul, sin iomairt aig Riaghaltas na h-Alba, Visit Scotland agus Event Scotland, agus tha sinn airson taing a thoirt dha na daoine aig Museums and Galleries Scotland a thug dhuinn airgead bhon a' Communities Fund airson an rud seo a dhèanamh an-diugh. Tha tòrr thachartasan air a bhith air feadh na h-Alba le diofar bhuidhnean ann an co-cheangal ri Bliadhna nan Sgeul, agus chan eil sinn buileach aig deireadh na bliadhna fhathast, tha aon tachartas eile gu bhith againne ann an Glaschu Diardaoin seo tighinn, le Ross Crichton agus Sandy NicDhòmhnaill Jones, a bhios a' coimhead air dìleab Chaluim Chille ann am bàrdachd agus ann an ùrnaighean. So tha sin gu bhith aig Eaglais St Peter's ann an Hyndland Diardaoin, a' chiad latha den Dùbhlachd. So sin an sanasachd agam seachad. Tha mi airson fàilte a-nis a chur air Beth, a tha a' dol a leughadh an toiseach. Gheibh sinn bàrdachd bho Bheth, bho Deborah agus bho Mheg, is an uair sin bidh greiseag againn airson ceistean, briseadh airson srùbag agus an uair sin barrachd bàrdachd anns an dàrna leth. Tapadh leibhse. Uill, tha mi cho toilichte a bhith an seo agus a bhith com-pàirteachadh na dàin seo leibh. Tha mi dol a leughadh dàn mu dheidhinn Glaschu an toiseach. San dàrna leth, leughaidh mi mu dheidhinn New Hampshire, às a bheil mi an toiseach. Ok, 's e Dubhan Gaoil an t-ainm a th' air a' chiad dàn agam. Tha mo nighean a' dùsgadh air an oidhche gus bab a leigeil. Prapach is rudeigin tro chèile, agus glanaidh mi i, is cuiridh mi air ais dhan leabaidh i, agus tha i a' socrachadh, a' faighneachd son cudail. Bheir mi cudail dhi, ag èisteachd an toiseach ri a sgamhain a' lìonadh 's a' treabhadh, a cridhe a' plosgartaich gu dìcheallach, inneal beag coileanta, agus an uair sin a' brùthadh m' aodann ri a h-aodann bòidheach gun chiall, agus fhad 's a bhios cadal ga bogachadh fiù 's barrachd, nì i draoidheachd air choreigin orm, agus tha peilear dorch cruaidh a' fuinnsean nam bhroinn a' tòiseachadh air leaghadh, mar a leaghas deigh le uisge a' ruith fodha, nuair a thòisicheas na tuill beag sin a' fàs innte. Seo am faireachdainn air an robh iad a-mach nuair a bhruidhinn iad air leanabhan. An gaol a shlànaicheas do chorp chaoch, agus uaireannan bidh mi ga fhaireachdainn, agus bheir e dòchas dhomh. My little daughter wakes up in the night to poop, bleary and a bit upset, and I clean her and carry her back to bed, and she settles back in, asks for a cuddle. I give her a cuddle, first listening to her lungs fill and empty, her heart thumping away, small, perfect machine, then pressing my face against her absurdly beautiful face. And as she softens further into sleep, she does some magic to me, and I feel the dark, hard bullet of poison inside me start to melt, like ice with water running underneath when those little holes start to perforate it. This is the feeling they kept talking about when they talked about babies, the love that heals your hollow body. And sometimes I feel it, and it gives me hope. 'S e Acarsaid an t-ainm a th' air an ath dhàn. Feumaidh cuid dhiubh a bhith àrd, àrd agus sean, rudeigin sàbhailte mu na sin. achard san talamh, cala airson cadal. 'S e craobhan an nì taigh no dhachaigh dhòmhsa. Anchorage. Some of them should be tall, tall and old, something safe about that. An anchor in the land, a harbour for sleeping in. Trees that make a house a home for me. Agus 's e Babysitting an t-ainm a th' air an ath dhàn. A mhionaid a dh'fhalbhas na pàrantan, is mi nam aonar san taigh a-nis, ach airson pàiste na suain ann an seòmar eile nach fhaca mi is 's dòcha nach fhaic. Sìth shònraichte taigh dhaoine eile, clisgeadh nuair a nì fòn fuaim. A' slìobadh cat eadar-dhealaichte, ga tàladh gu muc. A' mealtainn a' bhìdh 's na deamha dh'fhàgail dhomh, an oidhche dhomh fhìn, corra uair ri caithris. Obair do dheugaire. Chan ann ro thric a-nis a nì mi seo, agus 's e tlachd a th' ann a-nochd. Oidhche thlàth, stad ghrian an t-samhraidh, a' ghrian a' tighinn gu stad. A' bhliadhna air udallan, mise a' tulgadh ann an cathair, Yasmin a' tighinn tron uinneag. A mhionaid mus do dh'fhalbh na pàrantan, thug mi fàilligeadh an Yasmin air a' phort agus is e Arizona a thàinig thugam. Chaidh mi ri mo charaid. A' Phalastine dhòmhsa, ars ise. An dithis againn air siubhal tro thìm agus mòr-thìrean eadar anail agus anail. Abair dà ainm bhòidheach. Abair beàrn eadar mi fhìn ann an Arizona, nam dheugaire air làithean-saora teaghlaich, agus mo charaid anns a' Phalastine, a' seasamh an aghaidh brùidealachd. An dithis againn nar seasamh a-rithist air port ann an Glaschu, letheach slighe tron bhliadhna. Abair cùbhrachd. The moment the parents leave, and I'm alone in the house now, but for a sleeping child in another room, who I have not seen and may not see at all, the specific peace of other people's houses. Startling when a phone makes a sound, stroking a different cat, luring her to my lap, enjoying the food and drink they left for me, the night to myself, a few hours to while. Work for a teenager. Not often I do this now, and it is a pleasure tonight. A warm summer solstice, the sun coming to a stop, the year on a pivot, I rocking in a chair, with Jasmine coming through the window. The moment before the parents left, I caught the scent of jasmine on the porch, and Arizona came to me. I looked to my friend. "Palestine for me," she said. Both of us spinning out through time and continents between breath and breath. What beautiful names. What a gulf between myself in Arizona, a teenager on family vacation, and my friend in Palestine standing against brutality. Both of us standing again on the porch in Glasgow, halfway through the year. What a fragrance. Seo Harvey Bunbury. Nuair a dh'fhàgas an cat sinn, tha fios nach cadail mi a-rithist mar seo. As aonais a chruth, còmhla rium anns an leabaidh, 's an rathad orm fad na h-oidhche, Calum nan casan clòimheach agam fhìn, cridhe chaomh a' chrònain gam thàladh, sòlas slaodach, rùchdail rithimeach, blàths a' bhodhaig bhig a' tarraing anail, 's ga leigeil, is cinnteach nach biodh am bàs buileach cho tamailteach nam b' urrainn dhomh falbh le cat a' crònain taca rium. Agus sin an fhaireachdainn mu dheireadh a bhiodh agam, cat ri chadal, agus deagh ghean a' chrònain deònaich, a-steach leam dhan t-sìorraidheachd. When the cat leaves us, I know I will not sleep like this again, without his shape by my side in the bed, in the way all night long somehow, my own furry sandman. The gentle vibration of his purr beckoning me to sleep, that slow solace, rhythmic rumbling, his wee body's warmth and breadth, warm soft breath, in and out. Really, I feel that death would not be quite as much of a disaster if I could go with the cat purring against my body. That would be the last thing I felt, just the endless generosity and benevolence of purr into forever. Agus tha mi a' dol a dhùnadh le dàn air a bheil Nude, Denuded. Tha na h-oileanaich ag obair air loidhne an-diugh, agus mise rùsgte, sàraichte. Gun cheòl ann ach a-mhàin mo bhodhaig is mo smuaintean air an ochdamh-làr. Taobh a-muigh na h-uinneig tha Glaschu a' togail rudeigin ùr grànda a-rithist. Coltas air na togalaichean uile gun do thuit air ath fhànas ach bho dhiofar reul-chriosan cha tig càil ri chèile. Chan eil na cnuic a chì mi fad às rùsgte ach lom, le patan dorcha dùil, giuthais cèin orra. "Na biodh an t-eagal oirbh ron dorchadas," ars an tidsear. Tha na h-oileanaich ag obair le pastal an-diugh, a' dèanamh dreachan caran grànda dhìom às a bheil an-còmhnaidh rudeigin ceàrr. Agus aig an ìre sa tha mi ann an èiginn airson gluasad, tha fèidh àiteigin nam dhruim gam mharbhadh, tha e doirbh anail a tharraing gun fhuaim agus tha an gluasad a' càrnadh taobh a-staigh dhìom. Brisidh an dam agus thèid mi nam mhotorway, beachd sgrèidh agus sprèidh meatailt. Sgoltaidh mi Glaschu na dà leth. "Cha chreid mi nach fhaic mi far a bheil thu a' dol ceàrr," ars an tidsear. The students are working on line today, and I am nude, bored, no music, just my body and my thoughts on the eighth floor. Outside the window, Glasgow is building something new and ugly again. The buildings all look like they've dropped from space now, but from different galaxies. Nothing fits together. The hills I see in the distance are not nude, they are denuded, with dark, solid bruises of alien spruce. "Don't be afraid of the dark," the teacher says. The students are doing pastels today, making vaguely ugly versions of me in which something is always not quite right. And at this point, I just desperately want to move. A muscle somewhere on the side of my back is killing me. It's getting hard to breathe silently, and the movement is bottling up inside me. Soon it will burst the dam, and I will become the motorway. Horror, roar, and projectile metal. I will cleave Glasgow in two. "I think I see what you're doing wrong here," the teacher says. Okay. Bha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn sgeulachdan nuair a bha sinn a' bruidhinn mun bhàrdachd a bhios sinn a' leughadh an-diugh. Agus tha aon sgeulachd mhòr anns am beatha agamsa, agus bidh mi a' sgrìobhadh mu dheidhinn turas is turas a-rithist, 's e bàs mo athar, latha gu bàs, he froze to death anns na, oh, I'm okay, thanks. Anns na h-Arctic, ann an Canada, taobh a tuath na Canada. Agus uair a bha ann, bha mi anns a' choille far a bheil mi a' fuireach ann am Vermont, agus chunnaic mi an craobh sin, agus e na 5000, American beech, agus rinn mi am photo air mo leabhar a-nis, agus sin dàn a thàinig bhon photograph sin, bhon dealbh sin. Duilleagan bàna. Ann am fuachd a' gheamhraidh, am measg craobhan loma, ann an coille tuathach chunnaic mi i. 5000 beag òg, le duilleagan crìona geala, a' crathadh air a giùcan anns an oidhche chiùin. Anns an dìomhaireachd na coille iomallach ud, chunnaic mi thu, thusa a bhuineadh don choille, thusa a bha fada nad aghaidh, anns an talamh chruaidh fo ghrèin fhuar na h-Artaic, far an do bhàsaich thu. Bha sgeul do bheatha sgrìobhte air na duilleagan bàna seirgte. Sgeul gun bhrìgh, beatha gun choileanadh. Cuimhne dhìom buan a chrathadh anns a' ghaoith mar dhuilleagan crìona air giùcan 5000. It's just to give you a brief thing in English, it's just called Withered Leaves, and it's about the tree looking, the dead leaves and the tree, and me thinking of my father whose life was cut short, but it's a metaphor. Metaphor a th' ann. Okay, fear eile mu dheidhinn am bàs a-mach an doras dùinte. Tha sin rud beag, chan eil e fìor, tha mi a' bruidhinn mu dheidhinn Cuan C an uair sin, cha robh ann, bha e air a bhàsachadh ri taobh an loch. Ri taobh an locha. And then, what else is different? Cha robh bothan ann, tha mi a' cur bothan anns an dàn, ach cha robh ann ach teinteachan acasan. An doras dùinte. Or, tha an dàn fon point of view aig m' athair fhèin. An doras dùinte. Bha thu nad chadal trom anns a' bhothan bhochd, is a' ghrian dalma ag èirigh às a' chuan eagrach. Dhùin an doras air mo chùl le brag feargach, bha fios agam an uair sin nach tillinn gu bràth. Mar òrd air innean, tha mo chasan cearpach a' bualadh gu cruaidh air an talamh mharbhtach. Just a man walks out into the cold and knows he's not ever going back. Ro thràth, 's e sin fo mi a' smaoineachadh air mo mhàthair mar a bhios i a' smaoineachadh às dèidh bàs m' athar. Ro thràth. An-dè an reothadh a thàinig ro thràth san t-samhar, bha duilleagan dubha an crochan air na craobhan mar shemaphore dhìomhain air long a' dol fodha. Bha sinne ro òg is ann an gaol ro throm. An dèidh do bhàis, bha m' aodach dubhach an crochan air mo chruth mar shiùil air long bhriseadh. There I'm comparing the widow's clothes to basically a wrecked, the flags on a boat that's sunk. Fear eile, rèite, tha sin an còmhradh eadar mo mhàthair às dèidh mo mhàthair, às dèidh a bàs, agus le caraid dhomh an seo ann an Alba. Rèite. Bidh na mairbh a' bruidhinn san oidhche, is mi gan cluinntinn, thù mo rùn, a' tadhal air mo mhàthair. Cofaidh is toitean sa chidsin, còmhradh beothail. Mu phoilitigs agus litreachas agus ceòl, Marx agus Shakespeare agus Bach. I fuireannach fialaidh, thù dàna cinnteach. Seòrsa rèite a bhiodh aice ach air beag stàth, i marbh fad bhliadhnaichean air ais, thù fada bhuam ann an eilean do rug sinn, mise do ùrtach nam leabaidh lom, ag èisteachd ri gliocas nam marbh. Agus am fear mu dheireadh aig an àm seo, Sgeul gun crìoch. Tha sin air cuspair diofar, sin ann an guth an duine agam, agus e a' smaoineachadh air ise, mise, suas an staidhre a' sgrìobhadh fad na h-oidhche. Sgeul gun crìoch. Bhiodh e na leabaidh, i shuas anns an loft, e na leth-chadal, ag èisteachd ri sgrìobadh a pinn, sgrìobadh mì-fhoighidneach, clisgeach, mar luchan fon làr, mar dheòin air a' mhullach. I a' sgrìobhadh a sgeulachdan annasach, na faclan a' siùladh sìos tro na clàran ùrlair. E air a shuaineadh le brìgh nam facal, na faclan ga chuartachadh mar bhòrd mu chiall. An siubhal às an tigh na sgeulachdan aice, e fhèin an sgeul, sgeul gun crìoch, gaol. Sin. Thug mi dùbhlan dhomh fhìn, no 's dòcha ùrachadh dhomh fhìn, a bhith a' leughadh dàn a tha mi dìreach air sgrìobhadh anns a' bhliadhna mu dheireadh, no dà bhliadhna mu dheireadh. Tòisichidh mi le fear a sgrìobh mi as t-samhradh, mu dheidhinn na cèilidhean a bha dol anns na tallachan baile, can anns na 60s. Tha ùidh mhòr, mhòr agam ann an ceòl, ach mar iomadh duine, chan eil mi fhìn math air. Agus mar sin bidh mi a' coimhead air na tàlantan aig daoine eile mar ghift uabhasach mòr gun uile. Tha mo chèile fhèin, na seann jazzist agus jazzer, nach e sin a chanas iad. Agus chaidh a thogail anns an Eilean Sgitheanach agus bidh e a' bruidhinn mu na seann dannsaichean, agus 's e sin a tha mi a' feuchainn ri dùsgadh an seo. Ach saoilidh mi, 's e aon rud a th' ann a bhith ag ràdh cò mu dheidhinn a tha dàn, ach tha daonnan inntinneach a bhith a' faicinn cuideachd ciamar a tha dàn. Ciamar, 's dòcha nach eil an cuspair cho cudromach ris na dòighean a chuireas tu ri chèile e. Agus tha cuimhne agam leis an dàn seo gun robh mi a' feuchainn ri a dhèanamh le sia sreathan gach rann, agus bha rudeigin stòlda, agus an uair sin bhris mi a-mach gu seachd sreathan, agus gu h-obann bha mi a' faireachdainn gun robh e nas siùbhlaiche. Thigeadh thar na mòintich, le druimichean is bogsa, fidheall cuideachd is dòcha, gus cluich gun òr, gun othail, gun danns, 's iad fhèin nam màl aig na puirt chasta a dh'èireadh nan toil eatarra. Ruigeadh an sluagh le geòla no tractar is trailer, tro riasg is tro mhucaillich. Bòtannan gan shifteadh aig an doras is an sàilean àrda is brògan gleansach. An ceòl gan tàladh dlùth, cùraidheachd is briogl-chrìom a' dol an lùib an fhallais, is caraidean ùra a' gèilleadh gun oidhche. Corra uair nochdadh strì nan dòrn a-muigh. A-staigh chuairtigeadh na botail 's an craic. Chluicheadh pìobaire son rìle, gach cas is bas ga cur ri bualadh. Ach nan seasadh seinneadair, dh'èisteadh ris an òran ann an tost, mar gun robh fìrean aosta ga rùsgadh. Is nuair a thogadh an còmhlan orra, cha robh iad an dùil ri moladh àraid, is gach duine air a phàirt a chluich, eadar ceòl is dannsa, dàir is trod. Cha robh ann ach rionnagan nan speur, agus is iad bha glòrmhor. Àm is robh celebs ann. Uill, tha an ath dhàn mu dheidhinn a' ghlasadh sluaigh, agus tha mi an dùil gur e metaphor gu math làidir a th' ann, bhiodh e inntinneach a bhith a' faicinn na tha diofar dhaoine air dèanamh leis an lockdown mar mhetaphor. Dhòmhsa, anns an dàn seo, tha mi ga cleachdadh gus bruidhinn mu dheidhinn bhith còmhla ri mo phiuthar a bhàsaich ann an 2009, so tha i 13 bliadhna marbh a-nis, agus bidh fios aig a h-uile duine a chaill duine gum bi iad a' tilleadh aig amannan annasach. Thàinig seo thugam nuair a bha mi a' dràibheadh dhachaigh, àite gu math torrach airson bàrdachd. Tha mi an dùil gu bheil na windscreen wipers rudeigin coltach ri seòrsa meòrachadh. Is bha mi ag èisteachd ri Jesu Joy of Man's Desiring. Glasadh sluaigh. Cluinnidh mi Ìosa miann an duine ga chluich le óbòan a' BBC, is mi a' dràibheadh tron oidhche. Gach óbò air a chlàradh na aonar, ach air an tarraing còmhla san t-saoghal didseatach, làn iargain mun sgaradh, làn fiughair ri coinneachadh a-rithist. Thig mo phiuthar faisg 's i a' cluich an óbò na h-òige. Ach 's fhada bhon a' ghealaich glasadh a bhàis sinn. Is aithnichidh mi romham glasadh eile. Oir às mo dhèidh cha tig duine às an dùisg òbò tuilleadh i. Tha an ath dhàn anns a' Bheurla, ach thàinig e a-mach à tòrr sgeulachdan anns a' Ghàidhlig mu dheidhinn each-uisge. Bha Tommy Smith, an duine a bhios a' cluich an saxophone, rinn e concert sa Chéiteann agus dh'iarr e air ceithir bhàird a bhith a' dèanamh bàrdachd mu dheidhinn beathaichean os-nàdarrach. Agus an uair sin rinn e fhèin ceòl, agus bha Julie Fowlis a' seinn, agus bha ban-actair a' bruidhinn, bha ise a' leughadh a-mach nan dàn againn. So, seach gu bheil sinn a' comharrachadh Bliadhna nan Òran, agus seach gur ann bho sgeulachdan Gàidhlig a thàinig seo, bha mi a' smaoineachadh gum b' urrainn dhomh bruidhinn mu dheidhinn, is dòcha gu bheil a' mhòr-chuid agaibh air Noel, gabh mo leisgeul, Yuval Noah Harari a leughadh, Sapiens, agus tha e fhèin na vegan, chan eil mi, tha nàire orm ri ràdh, ach bidh mi a' smaoineachadh mu dheidhinn tràilleachd nam beathaichean agus mar a tràilleachd dìreach bheag mheas a tha calpachas a' cur air beathaichean, nach eil sinn a' toirt àite dhaibh, nach eil sinn a' toirt urram dhaibh. Bha àm ann a bha crodh mar bhall den teaghlach, tha mi an dùil, air a' Ghàidhealtachd, seach a bhith nan innealan bainne làn hormones. Chuir mi seo ann am beul each-uisge. The Water Horse. People fear us. They say we lure their daughters to our backs and dash into some lonely loch to devour them, leaving only guts. Leading a team of ponies tied nose to tail, they say one day we'll veer off into the water, taking rider and the rest with us. In the guise of a handsome young man, head nestled in a maiden's lap, they say we can be discovered by the weeds and sand in our hair. Farmers know us by our pointed nebs and work us hard, blinkered and shackled with iron. But in the end, they say, we cost them dear. These are only tales to keep children from water, boys from riding horses on the Sabbath, girls from trysting with strangers in the shieling. These are the tales of those who fear life, who fear will pluck you from your Christ and steal your soul below the waves, to linger in the other world's murk, barred forever from heaven's light. If only you could see our rage at our bondage to your ploughs and pits, your threshing mills and steeplechase, your cannon, gunpowder and bayonet. We knew a time without saddles and spurs, without gelding and branding, bit and whip, when we raced in herds across the moors and our wobbling foals were born free. Once we were honoured on Pictish stones, our muscles rippling, the waves dancing, guardians of lochs where the dead enter the womb of the earth and are reborn. Tha dìreach aon dàn eile agam an-dràsta. Tha mi a' fuireach còmhla ri mo mhàthair an-dràsta. Tha i 97 agus tha i feumach air taic. Agus uaireannan, tha rudan a' fàs rudeigin tioram. Bidh mi ag ionndrainn nan oileanach, bidh mi ag ionndrainn na h-òigridh. Agus seòrsa ceòl fàsmhor, agus 's dòcha gu bheil ise a' faireachdainn mar an ceudna. Oidhcheannan an Ògmhias. Rè oidhcheannan soilleir an Ògmhias, nuair a leig na speuran leis, gabh mo leisgeul. Rè oidhcheannan soilleir an Ògmhias, nuair nach leig na speuran leis an talamh cadal, is an slìobadh na fàire, bu mhiann leamsa slìobadh cuideachd, pàirt ann am mòr nan seillean, ann an sgòrnan nam flùraichean, is na craobhan slàn rin crònan, pàirt ann an caomhalachd nan caorach, a' creimeadh nam buidheagan len uain. Is bidh mi a' coimhead ort fhèin, a mhàthair, feuch am fairich thusa an rud ceudna. Is tu mar long-bhriseadh am measg nan cnoc 's nan tulaichean. Ach cha chan mi guth, ar sàsachadh a' tighinn gu h-àirde, nuair a shònraicheas sinn an laideann, a chuileag sàmhaidh 's a leòmann cinnabar, an còirneal coitcheann 's a' chraobh katsura. So sguiridh mi an sin. Mòran taing. Uill, mòran, mòran taing dhan triùir agaibh, agus abair measgachadh inntinneach de bhàrdachd a chuala sinn gu ruige seo. Tha an cothrom againn a-nis ceistean a chur, agus bha mi dìreach airson a ràdh dha na daoine a tha a' coimhead air YouTube, am I right in understanding, Ali, that the chat function is switched off in YouTube? But if people have a burning desire to ask us a question, they can tweet their questions to us at... The chat is on. Okay, right, so we can use the chat. So let me know if there are any chat questions coming up. Ach nach tòisich sinn le daoine anns an t-seòmar, a bheil ceistean agaibh? Tha ceist agamsa. Tòisichidh mise agus is dòcha gum brosnaich siud ceistean bho dhaoine eile. Oir tha fios agam gu bheil Meg agus Beth air a bhith ag obair còmhla bho chionn ghoirid, oir fhuair Beth duais na Sgrìobhadairean Ùra agus b' e Meg a bha ga mentoradh. So, tha mi a' smaoineachadh gum biodh e uabhasach inntinneach dìreach rud beag a chluinntinn mun an dàimh sin agus ciamar a chuidich sin thu, a Bheth, fhad 's a bha thu ag obair air a' chruinneachadh a th' agad a-nis. Agus tha mi a' smaoineachadh gum feum sibh tighinn suas dhan a' mhicrophone gus an cluinn a h-uile duine sibh. Well, 's e tlachd mhòr a tha air a bhith ann dhòmhsa, rinn sinn, bha mise is Meg ag obair tron bhliadhna mu dheireadh, agus bha, ach cha robh sinn anns an aon àite, agus bhiomaid a' coinneachadh air Zoom, agus bhithinn a' cur còig no sia dàin thuice, agus bhiodh ise an uair sin a' toirt seachad beachdan dhomh agus bhiomaid a' coinneachadh agus a' bruidhinn mu dheidhinn na beachdan agus tha Meg uabhasach math air do chuideachadh le bhith faighinn na tha thusa ag iarraidh a-mach à dàn, an àite a bhith ga atharrachadh chun an dàn aice-se. Tha i glè mhath air sin. Air mo chuideachadh le bhith, well, bha. Air mo chuideachadh le bhith ag obrachadh a-mach dè tha mise ag iarraidh, agus an-còmhnaidh a' toirt dhòmhsa an choice mu dheireadh, 's ann leamsa a bha an roghainn ciamar a bhiodh a h-uile rud a' dol, ach tha e cho feumail a bhith a' bruidhinn ri cuideigin eile mu dheidhinn dàn fhad 's a bhios tu gan sgrìobhadh. 'S e dìreach tlachd a th' ann. So, yeah, agus tha actually, air Diluain tha Stiùir Rùbarb a' dol a ràdh air social media gu bheil e a' dol a dh'fhoillseachadh a' chiad leabhran bàrdachd agam sa Chèitean an ath-bhliadhna, agus tha tòrr de na dàin a rinn mi le cuideachadh bho Mheg anns an leabhran sin, 's tha mi gu math moiteil às, 's tha mi air cuid dhiubh a leughadh dhuibhse an-diugh. Tapadh leatsa, Beth, agus meal do naidheachd air a' chùmhnant foillseachaidh, tha sin dìreach sgoinneil. 'S bidh sinn a' coimhead le fiughair ris an rud fhaicinn ann an clò. Nise, a bheil ceistean aig daoine eile? Tha mi cinnteach gu bheil. Wilson. Dòcha, togail air sin, ceist a bh' agam, tha mi a' smaoineachadh, ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil mi ceart, ged a tha e air a bhith teagasg fad mòran bhliadhnaichean aig sgoil mhòr agus uile-bhliadhna, nach robh an sàs ann an teagasg fìor chruthachail buileach. Agus dè an diofar eadar sin mentoring, taic agus obair mar sin a dhèanamh agus taic do dh'fhoghlam agus, Okay, tha mi dìreach a' dol air ais a-rithist air sgàth 's nach bi na daoine air live feed air sin a chluinntinn. Bha ceist, oh, siuthad. Oh, so gu sin dol gu Wilson. Gu seo dol gu Wilson. Seo, faodaidh tu ceist a ràdh. All right, warm up. Okay, so tha cuimhne agam air na thuirt mi. Is that okay? Okay, all right. Take two. So, bha mi just a' togail air a' cheist agus na bha Beth ag innse dhuinn mu dheidhinn bhith faighinn taic bhuat, Meg, mentoring, mar sgrìobhadair ùr, agus bha mi a' faighneachd, tha mi a' smaoineachadh gu bheil mi ceart, ged a tha e air a bhith teagasg aig oilthighean fad mòran bhliadhnaichean, nach robh an sàs ann an sgrìobhadh, ann an teagasg sgrìobhadh cruthachail, ged a tha thu air a bhith ri sgrìobhadh cruthachail fad mòran bhliadhnaichean. Agus dè an diofar a tha thu a' faireachdainn eadar toirt taic, mentoring, do sgrìobhadair mar Beth agus an seòrsa taic a bheireadh tu do dh'oileanaich de dhiofar sheòrsachan mar thidsear oilthigh? Bidh daoine ag ràdh ceist inntinneach nuair a bhios iad ag iarraidh beagan a bharrachd ùine a bhith a' smaoineachadh mu dheidhinn. Ach a chionn 's gun do dh'fhaighnich thu dà thuras e, thug sin barrachd ùine dhomh. Nuair a chaidh iarraidh orm an toiseach a bhith nam mheantair do Bheth, bha mi car leisg a dhèanamh, a chionn 's gun robh an t-eagal orm gum bithinn ga treòrachadh barrachd is na bu chòir. Agus an uair sin, bhruidhinn sinn mu dheidhinn agus thuirt Beth gun robh i làidir na beachd agus gun seasadh i an aghaidh mo bharail-sa agus gun robh cleachdte, a chionn 's gun robh i aig buidheann sgrìobhaidh co-dhiù, bha i cleachdte ri bhith a' seasamh an aghaidh creutairean nas treasa na mise, agus thuirt thu cuideachd gun robh gam iarraidh gu h-àraidh agus rinn sin a' chùis orm. Ach tha mi taingeil nach robh mi a' teagasg sgrìobhadh cruthachail. A chionn 's gu bheil mi a' faireachdainn gur e prìomh rud a th' aig duine sam bith a tha a' dèanamh rudeigin cruthachail a dhèanamh, a bhith ag aithneachadh a dhùthchas fhèin, co-dhiù tha iad ri sgrìobhadh no ealain no ceòl. Tha mi an dùil gu bheil, agus gu bheil cuideigin aig a bheil barail ro làidir a bhith gad threòrachadh cus, agus anns an dàrna leth, tha dàn agam a sgrìobh mi do Bheth, fhad 's a bha sinn anns a' phròiseas seo, agus dh'ionnsaich mi, a chionn 's gun robh ise òg is beothail agus gun robh e a' còrdadh rithe a bhith a' sgrìobhadh, thug sin ormsa a bhith a' sgrìobhadh a-rithist cuideachd, cha robh mise air mòran a dhèanamh fad bliadhnaichean. So, taing mhòr. 'S e rud a tha mì-chothromach gun deach mo pheathaidh-sa, ach cha deach do pheathaidh-sa. Uill, taing do Chomann nan Leabhraichean. Chan e sin a-mhàin a th' ann, ach, uill, tha mi cinnteach gu bheil cleasan brosnachadh obair chruthachail ann, agus tha mi air a bhith aig workshops far a bheil daoine uabhasach saoirsneil agus 's urrainn dhaibh dha-rìribh a bhith a' tarraing a' chuid as fheàrr a-mach às na h-oileanaich. Ach tha mi cinnteach gum feum sinn ùine agus eòlas agus trèanadh, agus 's e trèanadh agamsa gu h-acadaimigeach a bhith a' smaoineachadh gu loidigeach, agus chan eil cruthaidheachd a' tighinn gu loidigeach. Tha cruthaidheachd a' tighinn ann an dòigh, sin Derek, bidh fios aigesan, gu math cama-lùbach. Agus mar sin, cha bhithinn misneachail aig an ìre seo dhe mo bheatha a bhith a' teagasg cleasaichean cruthachail. Cha toil leam cus, cha do rinn mi mòran teagasg bàrdachd nas motha. 'S toil leam a bhith a' teagasg rudan car anabarrach, mar ainm an eòlais. Taing. Taing airson a' cheist. Tapadh leatsa, a Mheg. Ceistean eile, aon cheist eile, 's dòcha. Agus mura h-eil ceist agaibhse, tha fear eile agamsa. Tha mise loma-làn cheistean an-diugh. So, 's ann dha Deborah a tha a' cheist seo, oir tha sinn air a bhith a' bruidhinn mu na dàimh meantarachd agus sgrìobhadh eadar Beth agus Meg. 'S tha fios agam gum bi thu fhèin a' co-obrachadh le daoine eile, le Niall O'Gallagher is le Patrick MacAoidh, ach tha thu cuideachd a' sgrìobhadh anns a' Bheurla, agus tha thu air stuth fhoillseachadh anns a' Bheurla cuideachd. Ciamar a tha na dàimhean seo ag obair nuair a tha thu fhèin agus bàird eile a' cuideachadh càch a chèile? Ò, tha sin a' cheist agus bha e ro inntinneach dhomh oir a bhith ag obair ri Niall, oir bha dùil, agus bha mi cinnteach nach b' urrainn dhomh eadar-theangachadh a dhèanamh idir ann an cànan sam bith. Agus thòisich mi, agus thuirt mi, "Well, I'll try." Ach chì sinn, agus beag air bheag, bha e a' fàs nas inntinneach agus nas, well, fun a bhith a' bruidhinn ris, agus bha seòrsa còmhradh a bha againn mu dheidhinn na, bha còmhradh agus còmhradh a bha a' fàs, a' fàs is a' fàs mu dheidhinn an obair air eadar-theangachadh fhèin, agus bha sin mar saoghal ùr dhomh, cha robh fios agam dè cho math 's a bhiodh e. Ach leis sin ag ràdh, cha b' urrainn dhomh, bha mi a' leughadh mòran leabhraichean bàrdachd tron t-samhradh airson rudeigin. Agus bha fios agam nach robh mi toilichte idir, idir nuair a bha na Beurla air taobh eile an duilleag le Gàidhlig agus Beurla, agus cha robh mi a' cur mo cheann anns a' Ghàidhlig fhèin, agus bha mi an-còmhnaidh a' dol dhan Bheurla, ged is tha mi comasach a bhith a' leughadh na Beurla. Mar sin, bhiodh e math leam ma bhios eadar-theangachadh ann, gum biodh e air ceann an leabhair seach am measg nan duilleagan fhèin. That's all I have to say. Tapadh leat, Deborah. Nise, tha sinn a' dol a bhriseadh airson greiseag a-nis, dha na daoine a tha còmhla rinn air-loidhne, ma tha sinn a' tilleadh aig 4 uairean, if the online people can come back at 4 o'clock, an-dràsta, gheibh sinn Srùbag na Glainne Fìon shìos an staidhre, agus 's e deagh chothrom a th' ann cuideachd coimhead air na dealbhan àlainn a tha timcheall air togalaich an-diugh. 'S ann a-mach à leabhar ùr, chì sibh am poster aig a' chùl, Bho Bheul an Eòin, agus seo na diofar chreutairean, 's e leabhar anns a bheil iad a' toirt sùil air creutairean agus lusan de gach seòrsa a tha air gluasad a dh'Alba, no a tha air gluasad mun cuairt, air sgàth atharrachaidhean anns an àrainneachd. Agus, ged nach robh seo mar phàirt dhen a' published programme, tha am fear-ealain còmhla rinn anns an luchd-èisteachd an-diugh, Derek Robertson, tha e nar measg. So, tha mi an dòchas gum faigh sibh cothrom coimhead orra, oir tha iad uile gu math àlainn. Meal do naidheachd, Derek, air an leabhar sin. Tha e ri reic shìos an staidhre an seo, tha e ri reic bhuainne aig Comhairle nan Leabhraichean cuideachd, agus is fhiach e a cheannach. So, nach gabh sinn rudeigin ri òl an-dràsta, tapadh leibhse, tòisichidh sinn a-rithist ann an cairteal na h-uarach. mhath, a chàirdean, fàilte oirbh air ais. Tha sinn a' dol a ruith anns an aon òrdugh a-rithist. Beth, san uair sin Deborah agus san uair sin Meg. Tha mi an dòchas gun d' fhuair sibh uile cothrom glainne fìon no rudeigin eile fhaighinn anns a' bhriseadh. Nise, Beth, siuthad son an dàrna taghadh de na bàrdachd agad. Uill, airson a' chiad leth, leugh mi dàn mu dheidhinn Ghlaschu, agus a-nis tha mi a' dol a leughadh dàn mu dheidhinn New Hampshire anns an deach mo thogail-sa. So tha mi a' dol a thòiseachadh, tha e dìreach ri taobh Vermont, actually. Tha, demographically, this is a very interesting panel. Yeah. Ach tha mi a' dol a thòiseachadh le Cuileagan Shiùnachainn. Agus seo 's ann do mo chèile a tha seo. Shaoil thusa gum biodh againn ri siubhal a dh'àiteachan iomallach sònraichte gus an lorg. Chan ann gun tigeadh iad thugainn, a' nochdadh gu socair ann an gàrraidhean bailteil, a' priobadh an siud agus an siud. Agus gu h-obann air feadh an àite, gu fialaidh farsaing a' cur nar cuimhn gu bheil pailteas air fhàgail san t-saoghal. Fireflies. You thought we would have to go somewhere remote and special to find them. Not that they would come to us, appearing modestly in suburban backyards, winking there and there, then everywhere suddenly, bounteously, generously, a reassurance of plenty. Agus seo dàn mu dheidhinn, tha tòrr dhàin agam, bha mi ag ràdh ri Derek an sin, 's e fìor serious birders a th' ann am mo phàrantan. Agus mar sin, nuair a tha mi a' cur seachad ùine ann an New Hampshire, tha eòin dìreach, tha iad air feadh an àite mun cuairt orm agus tha tòrr dhàin agam anns a bheil eòin a' nochdadh. Agus tha e a' còrdadh rium a bhith a' leughadh na dàin seo am measg na peantaidhean. Seo Leadaidhean Cearc-Fhrangaich. Chan eil fhios agam a bheil duine sam bith air sgrìobhadh mar-thà mu dheidhinn mar a bha na leadaidhean cearc-Fhrangaich fhiadhaich is am bodhaigean ana mhòr a' dòrtadh bhon chinne beaga bìodach, a' monmhar gu binn ri chèile mar fhalt thar bhoireagain. Mar a rinn iad stràideamach faiceallach sìos an staidhre aon mu seach agus a-mach leotha air an loch reòite, às dèidh dhaibh an sìol sgioblachadh bhon talamh fo na biathadairean. Bha iad cho sòisealta, is chan eil mi cinnteach carson a bheireadh duine gealtaire orra, oir bha iad cho calma nam bheachd-sa gun do leig iad leinn tighinn a-mach air a' phòrt gan coimhead, feuchainn ri dealbhan a thogail, is chunnaic iad sinn gu dearbh, agus cha do theich iad, ach chùm iad orra ag ionaltradh agus a' crònan gus an deach iad a-mach à sealladh. Ach bu chòir dhaibh, bu chòir dhuinn uile, b' e tachartas a bh' ann. Hens and Jennies. I don't know if anyone has already written about how the wild turkey hens and jennies, with their enormous bodies blooming out from their tiny heads, murmured sweetly to each other like water over smooth pebbles, how they paraded cautiously down the stairs in single file, then onto the frozen lake, after tidying the spilt birdseed from the ground under the feeders. They were so sociable, and I'm not sure why people describe them as cowardly birds, because I thought they were very calm. They let us come out on the porch and watch them and try to take pictures, and they definitely saw us, but they didn't run off. They just browsed down to the ice and burbled off into the distance. But they should. Everyone should write about it. It was an event. Fios Fìdh. Seo dàn mu dheidhinn mo phàrantan agus an cuid birding. Mhothaich mi an doras-sa, 's mi a' coiseachd sa choille còmhla ri mo phàrantan, mar a nì iad na h-eòin nas fhasa ri fhaicinn is ri cluinntinn. Chan ann gun tig na h-eòin thuca ach gu bheil an cuid gaoil gan toirt am follais, a' soilleireachadh gach smùidean smìreach, ag ainmeachadh an fheadhainn nach bu dhuine ach eòinean, drìleachan, Deargan, buidheag, bìdean, sgàlachan, garag, ceann-dubhag, eun neadachaidh, eun sgeadachaidh, eun geamhrachaidh, eun samhrachaidh, luchd nan sporan, pùdach, eòinean, aodainean càirdeil mo phàrantan, cho fosgailte ris na h-eòinean. Naming of birds. I noticed this time, walking in the woods with my parents, how they make the birds easier to hear and see. Not that the birds come to them, but that their love amplifies the birds, clarifying each muffled call, naming the ones who would be to us only little bird, piping bird, red bird, yellow bird, young bird, nestling, ruffled bird, black-capped bird, nesting bird, decorating bird, wintering bird, summering bird, bird of prey, chick, small bird. My parents' friendly faces as open as daisies. Seo an aon dàn a th' agam dhuibh a tha ann am Beurla a-mhàin. This is the only poem that I don't have in Gaelic because this one's just in English. Bidh mi a' sgrìobhadh anns an dà chànan agus uaireannan tha iad ag obrachadh dhomh ann an Gàidhlig agus ann an Gàidhlig a-mhàin, agus uaireannan tha iad ag obrachadh ann am Beurla a-mhàin, agus uaireannan 's urrainn dhomh an dà rud a dhèanamh. Agus bidh mi toilichte leis, ach tha e caran a rèir an dàin. Sgrìobh mi am fear seo o chionn ghoirid, nuair a bha mi shuas aig Mòinteag Mhòr. Ach tha mi ag iarraidh eun ann an New Hampshire, loon. Is mura h-eil sibh eòlach air the common loon, tha mi gur brosnachadh gu bhith a' coimhead, ga Googladh, air sgàth gur e fìor dheagh eun a th' ann. Whew, yeah. Okay, loon call. Evening on the lake. Resident ghost in formal attire is calling to his Sabbath bride. Welcome, he calls, and rejoice. Let cares sink away. Together we will float unencumbered, dive free, mirror each other in our fierce beauty. I will receive your perfect face, which is my face too. All this he calls to his lover. She answers in the same voice, full of passion. But though our hearts catch, our human ears hear only sorrow. Agus tha mi a' dol a dhùnadh le dàn mu dheidhinn deigh, cànan na deigh. Chuir mi seachad 16 geamhraidhean ann an New Hampshire, ma chunntas mi iad, agus cha chuala mi riamh roimhe an loch a' reothadh. Cha do thuig mi an deigh mar rudeigin ri chluinntinn. A' rùchdail dhi fhèin, a' cragadh, a' rùdan, a' hòrdagan, a' druim, a' plosgadh bho àm gu àm, is i a' sìneadh, a' fàs. Shiabaidh mi air an oidhche bho bhad gu bad sneachda, a' laighe sìos air falbh bhon a' ghaoith, bho na taighean a' sileadh solas, ach am faic mi na reultan thar an locha. Agus tha ceist orm, cò ris a bhiodh e coltach a' clàradh tron t-seachdain cruaidh, is an t-òran slaodach techno a' cluich air ais nas luaithe, an dùil nach tuigeamaid a chànan. Ice language. I've spent 16 winters in New Hampshire, if I count them, and still I've never gotten to hear a lake ice over before. I hadn't realized it was something to listen to. The ice booming weirdly to itself, cracking its back, its knuckles, its toes, sending out occasional dubs as it stretches and grows. At night, I shuffle across it from patch to patch of unblown snow, lie down out of the wind and gaze at the stars, facing away from the home's leaking light. And I wonder what it would be like to record it over the whole week of creation, and then play the slow techno whale song back, speeded up. It would probably be in a language we wouldn't understand. Mòran taing. Bidh mi a' tòiseachadh ri dàn à Vermont mar sin. Cha robh na wild turkeys ann an Vermont nuair a bha mi òg, idir, idir. nì na cardinals. Tha iad ùr, that's global warming. Seo dàn a sgrìobh mi agus bha mi a' smaointinn air duine a bha a' carragh a' bhaile. Agus rud inntinneach a dh'ionnsaich mi ann an Alba gun robh Robert Frost a sgrìobh an dàn aige Mending Wall, nuair a, às dèidh a bhith ann an, well, ann am Britain, agus tha iad ag ràdh gun robh e ann an Boar Hills a tha faisg air far a bheil mi a' fuireach agus a' coimhead air na ballachan, stone walls, agus sin far an d' fhuair e an smuain airson an dàn aige. Chan eil cinnteach mas e fìor, fìor. Ach is e sgeulachd math. Seo dàn mu dheidhinn duine a' carragh a' bhaile, agus e, although his work is practically redundant because most people don't need stone walls anymore, and he values the work and the stones define the landscape, the stone walls, so that's just what it is in a nutshell. A' Carragh a' Bhaile. Tha Dòmhnall a' carragh a' bhaile, ag obair mar bu dual dha, gu slaodach, gu cùramach, ag ath-thogail an t-saoghail, clach an dèidh cloiche. 'S e balla gun fheum a th' ann, balla gàrraidh gun ghàrradh, balla crìche gun chrìochan, cruth-tìre gun rian, saoghal gun chiall. Is tric a bhios Dòmhnall a' gabhail fois, na sheasamh am measg nan clachan, toitean eadar a bhilean, ceò na shuilean, clach na cridhe. Ach is fhiach e a shaothair, e a' cumail nam ballachan, na ballachan a' cumail na tìre, an tìr a' cumail a bheatha, clach an dèidh cloiche. Going backwards here. Seo dàn rud beag eadar-dhealaichte fo, oir tha e a' tighinn à rudeigin a leugh mi anns an Talmud, the Talmud Babylon, Tract Gittin 5a, if you're interested. Agus fhuair e duais dhomh a bha anns an Eilean Sgitheanach. Agus bha againn a' sgrìobhadh mu dheidhinn, I think this was feòran. Agus anns an Talmud, tha iad ag ràdh, "It was customary when a boy was born, they would plant a cedar. A girl, they would plant a pine." So, bha mi a' smaoineachadh air sin. Air do bhreith, chuir iad feòran seòdair. Craobh bheag chruthail cumadail, a stoc dìreach seasmhach, a rosg sìodach sliomach, a cuileag a' borcadh gu brodail mu mheanclannan caola fada. Is air mo bhreith-sa, chuir iad feòran giuthais. Cnapan peulach riamhar le bàtan de chuileag bhiorach, a' sèideadh gu mear air a chealgan dosach. Bu tuathan seòdair, eireachdail uaibhreach, bu mhise an giuthas, a' gul gu h-àrd, an uair a thuit an seòdar, an uair a thuit Ierusalem. Theich sinn a-mach à Ierusalem, is a-mach às an Spàinn, às a' Ghearmailt, às an Ruis. A-rithist is a-rithist thuit an seòdar, ghil an giuthas, ghil an giuthas. Ach air breith leanabh ghille dhuinn, chuireadh sinn seòdar mar bu nòs, leanabh nighean, giuthas, agus anns gach feòran a dh'fhàsas, cuiridh sinn ar dòchas is ar dùil, ar dualchas is ar crànna-cùir. Bha rudeigin de shibboleth a' dol air sin, bidh daoine ag ràdh seòdar for cedar, agus feadhainn eile seòdar. Seo pìos bàrdachd a sgrìobh mi mu dheidhinn caraid dhomh, duine à Uruguay. Agus bha e na glanadair, glassblower, agus bha e anns a' phrìosan, anns an àm 1975, nuair a bha military dictatorship, 74. Agus bha fios aig na daoine gun robh e na glanadair agus mar sin bhris iad a làmhan. Ach bha e okay, an-diugh tha e a' dèanamh obair fhathast. Làmhan a' ghlanadair. Chan eil aithreachas orm. Seall air mo làmhan ciorramach, mo bhioran briste, lotan na creatach. Bha mise nam phrìosanach, mise a chùm mo bheul dùinte is mo inntinn gluaste. Tharbhaich mise. Bha mise nam ghlanadair, mo làmhan deasa a' cruthachadh obrach èilinn, a' cnapan gèile de ghlainne leaghte. Bhàsaich mòran, chan eil agam ach mo làmhan briste mar fhianais. Sealladh a h-uile duine air a shon fhèin. Fhuair mi comraich anns an t-uain, tìr na coille uaine is an sneachda bhàn, is solas an latha air oidhcheannan fada samhraidh. Chruthaich mi beatha ùr. Thog mi taigh is teaghlach is teaghlach. Gam gharradh ris an teine tron gheamhradh geur. Thachair na thachair. Cha toir mi sùil air ais. Ach seallaidh, seallaidh mi dìreach an glainne fhìor ghlain. Agus fear eile. Seadh, is there time? Yeah. Air Acair. Sgrìobh mi am bàrdachd seo, an dàn seo, mu dheidhinn duine a' dol dhan taigh-òsta anns an baile, 's dòcha gur e Cill Rìmhinn, St Andrews, far a bheil mi a' fuireach, agus e na farmer, is dòcha. Agus e a' faireachdainn rud beag mar choigreach anns a' bhaile fhèin. Agus chuir duine an dàn seo gu ceòl, mar òran, Peter Nelson. Agus bha mi gu math toilichte leis sin. Air Acair. Another one about Acair. Feasgar ciùin foghar, is thu air do shlighe dhan bhaile, uisge rèidh a' bhàigh na teine fo dhathan fada na grèine. Bàtaichean nan iasgair air acair faisg air a' chladach, is thall aig beul a' bhàigh, bàta beag coimheach, bàta bhochd meirgeach, bàta gun bhratach, gun ainm, gun ach aon uilg na laighe oirre, a' cumail faire san oidhche. Mànran is cànran anns an taigh-òsta, beachdan is fathannan mun a' bhàta 's a sgioba. Coigreach a bhios annta, sgaipte a-nis air feadh a' bhaile, luchd-iomraich no fògaraich, mèirleach no cultaran. Is sin thu a' coimhead air an sgàthan, a' coimhead air d' aodann fhèin, mar nach eil fios agad cò thu no cò às a thàinig thu. Iargaltas na tìre air do chùlaibh, aodann na h-aibheis air do bheulaibh, sàil nad shùil, ùir nad chnàmhan, an làr a' tulgadh fo do chasan. I've got three poems I'll read in this half. And the first one is the poem I wrote to Beth about being her mentor. And I said how I was a little bit nervous about it. Tha sgeulachd ann, tha mi an dùil gun tèid innse ann an Gàidhlig agus ann an Gàidhlig na h-Èireann, The Legend of Knockgrafton. Anns a' Ghàidhlig, ma tha cuideigin a' dèanamh bàrdachd, tha abairt ann, o, tha e sa chroc, agus gun teagamh 's e sitheann a tha sa chroc seo. Agus tha sgeulachd mu dheidhinn cuideigin air an robh croit, a humpback, a chaidh a-steach gu croc, agus chuala e na sìthichean a' seinn, "Diluain, Dimàirt, Diluain, Dimàirt, Diluain, Dimàirt," 's cha b' urrainn dhaibh dol na b' fhaide na sin, agus thuirt esan, "Diciadain!" Agus bha iad cho taingeil leis seo, 's gun tug iad a' chroit dheth. Agus an uair sin chuala cuideigin eile san nàbachd mu dheidhinn, agus chaidh esan a-steach dhan an t-sitheann, agus croit airsan cuideachd, agus nuair a bha na sìthichean a' seinn, agus ràinig iad Diciadain, dh'èigh esan a-mach, "Just Jones Dihaoine!" Agus chaidh iad tuathal, thuit iad, mhill e an ceòl, mhill e an dannsa, agus bha iad cho feargach 's gun do chuir iad croit a' chiad duine air a' chroit a bh' aigesan co-dhiù, agus mar sin dh'fhalbh e le dà chroit air. Chan eil fhios agam dè chiall an dàn seo. Chan eil fhios agam an ann mu dheidhinn entitlement a tha e. Chan eil fhios agam an ann mu dheidhinn doicheall a tha e. Ach shaoil mise gur dòcha gur ann mu dheidhinn ealain a tha e. Ealain a tha cho fìnealta. An cus is too much, and gun gu leòr ann is faoin. So, bha mi a' beachdachadh air an toireann Beth air Bòrd. Agus tha mi an dùil gun robh mi ann am Port Àir, ann an Dùn nan Gall, nuair a thàinig seo thugam. 'S dòcha gun leugh mi sa Bheurla cuideachd e. I listen to Beth Freedom, my writing mentee, mas e sin am facal ceart. I listen for your voice, coming on the summer breeze like the breath of meadowsweet. And if something strikes me like Wednesday, I'll suggest it. But don't let my pride throw Thursday and Friday into the reel, or I'll be scourged from the knoll with a new hump on my back for putting your music wrong. But I think I can take a deep bow for not having put your music wrong. A bha cho gutsy agus cho cinnteach às fhèin. Èistidh mi ri do ghuth a' tighinn air oidhche shamhraidh mar anail crios Cù Chulainn. Agus ma bhuaileas rudeigin orm mar Diciadain, tairgidh mi dhut e. Ach na leig leam phròis Diardaoin 's Dihaoine a thilgeil dhan rìle, no sgiùrsear às a' chroch mi, is croit ùr air mo dhruim, airson do cheòl a chur tuathal. Is dòcha gur e an eòlas a th' agam air Dòmhnall MacAmhlaigh a tha na laighe air cùl mo nàire a bhith a' stiùireadh dhaoine a thaobh bàrdachd. Bha mi nam oileanach ann an Oilthigh Obar Dheathain, agus 's e Dòmhnall MacAmhlaigh aig an robh Gàidhlig o dhùthchas a bha na òraidiche agam, ach cha do bhruidhinn sinn ach dà thuras mu bhàrdachd, agus cha do bhruidhinn e fhèin mun bhàrdachd aigesan riamh. Ach aon turas thuirt e rium, is dòcha sa Bheurla, "Poetry isn't based on sentences," agus turas eile thuirt e, "Put it away in a drawer and leave it for a year or two." Sin, an tug mi an comhairle sin dhutsa? Glè mhath. Ach tha mi ga ionndrainn, 's e duine prìobhaideach a bh' ann. Ach tha mi ga ionndrainn, tha mi ga ionndrainn gu mòr. Agus fhad 's a bha mi a' smaoineachadh mu dheidhinn, yeah, cha b' urrainn dhomh a ràdh gur e mentor a bh' ann no gun robh e brosnachail, ach bha ionracas aige, a man of integrity. Agus 's ann mu dheidhinn sin, tha mi an dùil, a tha an dàn seo. Do Dhòmhnall MacAmhlaigh nach maireann. Bidh mi ag ionndrainn do bhròn a bha ionraic, nach rachadh a bhreugachadh, nach mealladh am fasan. Thuig thu nach cuireadh càch dew ann am fuamhairean do chridhe. Dhiùlt thu an cur à àite. Chunnaic thu gun robh do dhùthchas a' sileadh dhan mhòine, gun dol às aig a' ghaol ach an sniodh searbh a bhlasad. To the late Donald Macaulay, I miss your sadness that was honest, that did not look for comfort, was unimpressed by fashion. You understood that the giants of your heart went unnoticed by others. You refused to replace them. You saw your culture was sinking in the peat, and love had no escape but to taste the bitter ooze. So, thachair e leis an dàn seo agus an ath dhàn a leughas mi, le bhith smaoineachadh orra, gun do bhruidhinn mi nan guth, feumaidh mi aideachadh. Dìreach a bhith a' bruidhinn ann an dòigh cho lom sin, caran, well, tha caran coltach ris an stoidhle aige fhèin, dìreach a bhith ga ràdh mar a tha. Well, an dàn mu dheireadh agam, tha e caran fada agus rinn mi e anns an Ògmhios, nuair a bha Aonghas Dubh, duine a bha na mhentor neo-oifigeil agam, agus aig iomadh duine eile, nuair a ràinig e 80. Agus bha oidhche mhòr againn, bha duine san luchd-èisteachd an-dràsta aig Niall, agus tha mi an dùil gun robh Alison, an robh? Agus rinn mi an dàn seo do Aonghas Dubh, agus tha e gu h-àraidh pianail a bhith a' smaoineachadh mu dheidhinn an-dràsta a chionn 's gu bheil e gu math, math bochd, tha e san ospadal, agus tha e doirbh ri ràdh an èirich e às. Bha agam ri ràdh, a chionn 's gu bheil mi a' cleachdadh a ghuth fhèin, bha agam ri ràdh, aidichidh am bàrd iomadh mèirle-sgrìobhaidh an seo. The poet admits to multiple plagiarisms. Leughaidh mi mar a bh' agam air 7/6/42, sin an latha a rugadh e, well, 7/6/22, ach chuir mi aon rann ris às dèidh dhomh dol ga fhaicinn anns an Royal Infirmary. Maybe I'll try and give a quick resume of this, of Aonghas Dubh, Aonghas Dubh MacNeacail. He's a very big man who likes to drink, very sociable, likes to laugh a lot, but his poetry is exquisite. And I think that's where most of his poetry came from. He's a gentle man, but he has great political anger. And he was very interested in decolonisation, and therefore he was interested in the beat poets and being subversive in that way. So he did give Gaelic a new sort of music, a new sort of rhythm, and I think he was kind of the right person at the right time, at the right place, and was being so open-minded to other cultures. He was terribly encouraging of other people who were trying to learn Gaelic, who came from the outside of Gaelic, like me and my two companions here, because he loves people, he loves companionship, he's as interested in the culture of the people he's speaking to as he is about representing his own culture. So I think the historical state of Gaelic gave him an authority to speak. I think it made him the poet that he is. Do Aonghas Dubh aig 80. Duine mòr molach dubh, a chàraicheas faclan gu ciomar ann am meangan a' bhàrdachd, a ghliongais air oidhche reòite. Duine còraideach cèilidheach, a leigeas le ìomhaigh anail a tharraing, a thilg air falbh geamhal an t-sentence, bàrd a thigeas tost. Duine sèimh a las a chuid feirg a rannan, fearg ro thaighean a' chinnidh nan cuan, fearg ron sgoil nach tug dew dhan dualchas, fearg ron uiseag a shiùbhlas speuran cogaidh, fearg ron ghlùin a dh'fhàisg beatha às sgamhan is sgòrnan an duslach Minneapolis. Duine às nach robh seinn no danns ga rèir fhèin, ach a thug ceòl ùr dhan a' Ghàidhlig, à aithris is fhuaim na lidean as suirghe mar ìm ann am biota, a thug an cànan dhàsan ùghdarras ùr, dànachd is gaisgeachd, ga shuaineadh ann am brataichean muinntir Omaha is Navajo, brataichean reubaltach, brataichean beatnik, brataichean uaine is ruadha an fhàsaich, fiadhachd nan gcon is fiatach na h-eilde, cumhachd is cùram an amadain naoimh, iteagan corcra a' bhàird. Chùm e seachad air an eaglais far an robh bàs a' bàlaich, ged a bha na sgurran a' dannsa ri aoibhneas a bhàrran. Fonn Muiris Iarmailt, fap-staf is steàrnag an uchd a chèile. An aois ghaoithe, a ghràidh, nach leig thu d' anail, 's do cheann air liathadh 's do stòras san toll. Ach tha do chas air bile, sheang, fànais fhathast a' breabadh. Oir 's e danns a th' ann sa bheatha. Gus an-diugh, is tu san ospadal, is mu dheireadh bheir mi taing dhut airson fàilte a chur orm gun a' chèilidh, a tha fhathast a' dol mu do leabaidh, is solas priobadh na cagailt a' dannsa air na h-aodainnean. So I stole the line that I think Alison created for this cèilidh, ann an Solas na Cagailt, of, I can claim no credit, that's Thomasin! Thomasin, 's math a rinn thu. Bha mi a' faireachdainn gur e cultar a tha a' toirt daoine ri chèile. 'S chan eil e gu diofar cò an cultar, ach tha, no, cò na daoine a tha mun cuairt air a' chagailt, ach tha e cho snog a bhith còmhla ribh. Taing do gach duine agaibh son tighinn a-mach, taing bhuainne. Agus taing cuideachd an dithis agaibhse agus Comann Comhairle nan Leabhraichean son a h-uile rud a thoirt còmhla. Mòran taing. Tapadh leatsa, a Mheg agus Deborah agus Beth. Tha beagan mhionaidean againn airson ceistean bhon an luchd-èisteachd. Mus sgaoil sinn, cò tha airson rud a thogail? And you can ask a question in English as well if you would like to. Thomasin. Well, bheir mi dhut, oh, right. Taing. 'S ann dha Deborah a tha seo. Tha Meg agus Beth air a bhith a' bruidhinn mu dheidhinn na daoine a thug brosnachadh dhaibh is a rinn meantaireachd dhaibh airson bàrdachd a sgrìobhadh. A bheil daoine ann no cuideigin ann a thug buaidh ortsa? Well, mar a bha mi a' bruidhinn mu dheidhinn Niall, bha e a' toirt mòran, bha sinn, bha mar còmhradh agus tha sinn gu math cuideachail. Agus Peter Mackay, bha e an-còmhnaidh, well, a h-uile duine anns a' Meg cuideachd, agus a thaobh Gàidhlig, a thaobh Beurla. Well, thòisich mi ri sgrìobhadh bàrdachd Beurla nuair a bha mi ann an high school, agus bha sin, well, bha caraid aig mo mhàthair agus e na bàrd, Harrison Butterworth, did a PhD on your man here, MacDiarmid, way back in the mists of time, agus thuirt e rium latha amháin, "I don't think you have reached your peak yet." I was 12, so. Co-dhiù! I don't think I have yet either, so. Tapadh leat, Deborah. Duine sam bith eile? Aon cheist eile? Well, mura h-eil ceistean a bharrachd, bu mhath leam dìreach a ràdh gu bheil cho taitneach 's a tha e air a bhith, bhith ag èisteachd ribh uile an-diugh, chan eil fhios agam a bheil mi air seo a chur air ais ceart. Agus bidh ìomhaighean a' fuireach nam inntinn, gu h-àraid mu dheidhinn an uisge, mu na craobhan air an cur airson gach leanabh, agus gu seachd àraid mu na cearcan Frangach, oir bha thu gan cur an cèill cho soilleir, agus gum bi mi a' smaoineachadh orra airson greiseag fhathast. Is bu mhath leam dìreach a ràdh anns an dealachadh, cho taingeil 's a tha sinn dhuibhse uile airson tighinn a bhith còmhla rinn an-diugh, gu na triùir bhàird againn, tapadh leibhse, meal do naidheachd a-rithist, Beth, air a' chothrom foillseachaidh. Taing mhòr gu Ali Barr agus muinntir Leabharlann na Bàrdachd airson an cothrom seo a thoirt dhuinn a bhith còmhla ribh an-diugh. Agus gun a h-uile buidheann a tha a' toirt taing dhuinn, gu Bòrd na Gàidhlig, Alba Chruthachail agus gu sònraichte airson an tachartais seo, gu na daoine a bha leotha Bliadhna nan Sgeul agus gu seachd àraid na daoine aig Museums and Galleries Scotland a thug dhuinn airgead air a shon. Tapadh leibh uile, cumaibh sùil air an làrach-lìn againn airson barrachd, tha na leabhraichean aig Deborah rim faighinn tron a' bhùth air-loidhne againn, agus tha mi an dòchas gum bi sibh a' cèilidh oirnn airson naidheachdan a chluinntinn mu na tachartasan bàrdachd agus litreachais eile a bhios romhainn. Taing mhòr.